Di Hamua Kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame nasian debata amata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul Parhapistaran dohot akana asing. Marojahamai sian hatani debata di Matius 2 ayat 1-112. Dohot pangodol hononna sian Matius 2 ayat 1-112 songonom madidok disi. Roma akka parhapistara siap purba tuhuta Jerusalem akanin nama. Didia do raja na baru tubuih. Naung huidahami do biktang na di tano habisaran. Alanido rohami sumobba ibana. Sianaka informasi natabege manang nataboto ya aka parhapistaran dang hola nakka namora. Nalau pasudahon hepengna mardalani tulia portipion. Tutu namora dua ka parhapistarani dang holan namora tahe ala ya kahala nabisuk jala napistar donasida. Naboy marnida akan nanay masa di tanoon. Ido ubayen boy di botonasida hasosorang ni sahalak raja. Marhite na payhutihu bitang. Sian hapistaran nasida boy do patupahon pardalanan marhite-hite na payhutihut bitangi. Molodida nasida bitangi di sabola siamun isarana mardalan nasida do paksiamun. Balik sa molo dopak habirang do bitangi mardalan nasida dopak habirang. Alay takas ma taida diturpukon tung peboy diboto parhapistaran pardalanan ni bitangi alay tong do marpanukon nasida tua kahalak na jupang nasida disi asa haruboy saha nasida tuinganan hatubuan ni Jesus. Molo tabereng do hamajuo doho perkembangan yaka teknologi. Manang hamajuon niya kaparbinotoa di partikian noengon, nungatung adul marasing doho partikian niya kaparhapistaran na jolo. Di partikian noeng sude informasi manang barita nungaboy taboto. So jolo marpanukun tumanangisepe. Alai nakpesongoni, marsiajar siya nakaparhapistarani, dengan marparsaora doho marpanukut tuaka, na dihumaliang hita tung matsairikot. Unang lupa hita, di panopaw ni debatape di hita jolma, dang holak kita di topa debata. Alay di topa debata do hita rabdoho takadongan na adong di humaliang ta. Amen. Molia tema dihatam barita nauli na kujalohami di partikianon suato mahatamia le Tuhan marurat marparbue asa sayho hupai huti hutami songona kaparhapistaran na pai huti bitang songoni mahami Tuhan mangihuton jala makaposi ho di bagasan ngolu siganupari asi maroham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martanghia kami tuho. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotwa kadongan ala marhite na doho dohita mangurupi ulaon marbarita na ulirab doho YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Moliate horas debatama mga ramoti hita.